Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов. Сире пурне те, юлташсем, ырӑ кун, ырӑ ир сунатӑп тата саламлатӑп сире пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Чӑнах та, кӗрхи ҫанталӑк савӑнтарать, ҫавӑнпа кашни кун уяв тесе те калама пулать. Питӗ ӑшӑ Шупашкарта, ҫанталӑк аван, хӗвеллӗ. Ҫакӑн пирки ман шутпа эсир савӑнмалла тата савӑнтармалла юлташсемпе тӑвансене. Вӗсене эсир пирӗн кӑларӑм урлӑ салам яма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле пулин ҫырса хӑварӑр вӗсем валли мӗнле пулин ӑшӑ сӑмахсем. Ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп яланхи пекех. Тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан ҫавӑнпа та халех алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса эсир мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тата яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсемпе усӑллӑ рубрикӑсем, кӑларӑмсем. Халӗ ҫакӑн пек юрра эпир пирӗн кӑларӑма пуҫлатпӑр. Эсир пирӗнпе пӗрле вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса ташласа илме те пултаратӑр тата зарядка туса илӗр, шӑртаксене хускатса илмелле. Ҫавӑнпа та кайрӑмӑр. Каҫ пуласса аран кӗрсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитре ҫӗр. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑварӑм, эсир ак халь кӑна вӑранса ҫитӗртӗр пулсан, эпир сире пулӑшатпӑр ирхине ирех ҫӗнӗ куна тӗрӗс пуҫлама. Мӗнлерех тӗрӗс пуҫламалла? Тӗрӗс тӑватӑр эсир телевизора пӑхатӑр пулсан, ир пулсан кӑварӑмпа ҫӑмӑлтарах вӑранса ҫитме ҫӗнӗ куна пуҫлама. Тата хӑват вӑрах кофе вӗретсе ӗҫмелле, вӑранса ҫитес тесен зарядка тумалла, тӗрӗс юрӑсем итлемелле. Ир пулсан кӑварӑм ҫакӑнта та сире пулӑшать. Тата юлташсемпе тӑвансене мӗнле те пулин салам ҫырса ямалла, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклемелле. Кӑна та ҫӑмӑл тума, кунта та ир пулсан кӑварӑм сире пулӑшать. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Эсир ҫав ушкӑна кӗрсе эпӗ кӑларса хунӑ пост айне комментарисенче мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Сӑлтавсӑр е сӑлтавпа сахал кӑна салам, уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр. Ҫуралнӑ кун е тата мӗнле те пулин урӑх уяв. Кама саламламаллине ҫырса хӑвар, эпӗ ҫакна веҫ вуласа паратӑп, тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан яланхи пекех савӑнтаратӑп сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсене. Тата ӗнтӗ хаклӑ куракансем, тӗрӗс апатланмалли пирки эпӗ пӗрре кӑна каламан тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑмра, халӗ те эпӗ сире апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп. Эсир сӗтел хушшинче варатӑр пулсан тӗрӗс апатланӑр, вара эсир сывлӑхлӑ пулатӑр, телейлӗ пулатӑр. Халь вара малалла сирӗн валли гороскоп пирӗн паллашмалла. Мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Такасем, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртесси пирки кӑна шутлатӑр, ҫӑлтӑрсем мӗнпур ыйту ӑнӑҫлӑ татӑласса шантараҫҫӗ. Вӑкӑрсенче ҫак кун вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пекех тапса тӑрӗ, ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе эсир ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлатӑр. Йӗкӗрешсем, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсенче асӑрхануллӑрах пулӑр, ӑнсӑртран кирлӗ-кирлӗ мар япала туянма пултаратӑр. Раксем, пӗр-пӗр лару-тӑру сире васкаса йышӑну тума хистӗ. Ҫак кун эсир нихҫан енчен яваплӑрах, ҫавӑнпа та ыттисене кирлине эсир пит лайӑх туятӑр. Арӑслансем, кун тӗрлӗ савӑк туйӑмпа тулӗ, анчах та ҫак туйӑмсем пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен тухӗҫ. Хӗрсем, шалти туйӑма ытларах итлӗр, вӑл сире тӗрӗс ҫул-йӗр тупма пулӑшӗ. Тарасасем, пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли самант, ҫӑлтӑрсем йывӑрлӑхсене сирмелли ҫӗнӗ мелсем тупма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, пӗр-пӗр ыйтӑва татса памалли вун-вун мел шыраса тупса чи тухӑҫлине суйласа илетӗр. Ӑс-тӑн ҫак кун ҫивӗч. Ухӑҫӑсем, сирте чӑн-чӑн бухгалтер вӑранӗ, эсир кирек мӗнле ҫивӗч ыйтӑва та татса пама пултаратӑр. Малашлӑхра тупӑша ӳстересси пирки шутлӑр. Ту качакисем, иккӗленӳ туйӑмӗ сырса илӗ, хӑвӑра лӑпкӑрах тытма тӑрӑшӑр, хӗрӳ туйӑма ирӗке яни ырри патне илсе ҫитермӗ. Шыв тӑкансем, тахҫанах тумалли ӗҫсене тинех пурнӑҫа кӗртме пуҫлатӑр. Пулӑсем, ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултарӗҫ, хӑрама кирлӗ мар. Ирхине ирех кофесӗр пуҫне тата мӗн пулӑшать-ши вӑранса ҫитме, мӗнпе апатланмалла-ши? Калӑкӑ калӑпӑр шоколад ирхине хӑшӗ-пӗрисем ҫиме юратаҫҫӗ. Тӗрӗс тӑватӑр эсир. Шоколадра сахӑр нумай, вӑл эндорфинсем туса кӑларма пулӑшать. Шоколад ҫини хастарлӑха пӗр-икӗ сехетлӗхе ӳстерме витӗм кӳрет. Сивӗ шыв нумайрах ӗҫмелле ирхине ирех вӑранса ҫитсен ывӑнчӑклӑхӑн пӗр сӑлтавӗ организм шывсӑрланни. Ирсерен шыв ытларах ӗҫмелле ирхине вырӑн ҫинчен тӑрсанах пӗр стакан шыв ӗҫни уйрӑмах усӑллӑ. Ҫырла ҫимелле, кирек мӗнле ҫырла та усӑллӑ, хӑмла ҫырли, хура ҫырла, ҫӗр ҫырли тата лайӑхрах. Вӗсенче те ҫут ҫанталӑк стимуляторӗсем пур. Апельсин сӗткенӗ, цитруссем ялан ыйхӑласа ҫӳрекенсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Сӗткенче С витамин нумай, апельсин, лайм тата лимон шӑрши пуҫ мимин ӗҫне вӑйлӑлатать. Лимонпа лайм сӗткенӗсене шывпа хутӑштарса сахӑр нумай ярса ӗҫмелле. Какай ашри протеинсем майпен ирӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа энерги те майпенрех тухать, анчах вӑл нумайлӑха ҫитет. Пулӑ та ҫавӑн пекех кун ҫӑмӑлах мар пулмалла чухне ирхине вермишель е ҫӑкӑр мар, чӑх какайӗ е пулӑ ҫисен лайӑхрах. Мӑйӑр ҫимелле, вӑл питӗ тутлӑхлӑ энергипе те тивӗҫтерет, анчах ӑна нумай ҫимелле мар. Уйрӑмах каҫа хирӗҫ мӗншӗн тесен усӑ курман энерген юлашкийӗ пуҫ миммине каймасть, кӗлеткен ытти пайӗнче ҫу пулса пухӑнать. Симӗс чей ӗҫмелле. Кирек хӑш чейре те кофеин пур. Симӗсси вара уйрӑмах усӑллӑ. Пӗр чашӑк ҫак чее ӗҫни пӗр чашӑк кофе ӗҫнинчен те ытларах витӗм кӳрет. Панулми унра тимлӗхе вӑйлатакан бор пур. Унсӑр пуҫне усӑллӑ ытти япала та темӗн чухлех. Сӗлӗ пӑтти ҫимелле, вӑл кӑткӑс углеводсемпе тата клетчаткӑпа пуян. Пӑтӑ мӗнле те пулин пылак, пӑтта мӗнле те пулин пылак хушсан чӑн-чӑн вӑй-хал апачӗ пулать. Банан ҫимелле, унра организм питӗ лайӑх йышӑнакан ҫут ҫанталӑк сахӑрӗ пур. Йогурт магни пуррине кура энергипе чылайлӑха тивӗҫтерет, анчах астӑвӑр хушӑмсемлӗ йогуртра сахӑр ытла та нумай. Ҫӑмарта организма туллин ӗҫлеме вӑй пухма кирлӗ протеинсем, витаминсем, минералсем нумай ҫӑмартара. Ҫавӑнпа та тепӗр хут сире куракансем эпӗ апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп. Тата ҫакна асра тытмалла. Ку хушшинче хырӑм выҫмасӑр апат ҫиме кирлӗ мар. Выҫӑ ҫӳреме, анчах та ҫавӑнтах выҫӑ ҫӳреме юрамасть, пӗрмаях выҫӑ ҫӳресе тата ытларах ӳт хушма пулать. Ҫурма фабрикатсем мар, чӑн ҫимӗҫ туянмалла, полуфабрикатсем ырсакасан ҫиме юрамасть. Кунне пӗр-икӗ ҫухрӑм та пулин ҫуран утмалла, ҫакна асра тытӑр. Халӗ эсир акӑ ӗҫе кайма шут тытсан, ман шутпа автобуспа, троллейбуспа мар, пӗр остановка, пӗр-икӗ остановка ҫуран утсан питӗ усӑллӑ пулать вӑл ҫак япала. Апат ҫинӗ хыҫҫӑн кашнинче хут каламалла, пӗрмаях ларма е выртма юрамасть, тата таса шыв ытларах ӗҫме тӑрӑшмалла, кун пирки каларӑм ӗнтӗ. Чӑнах та ҫак сӗнӳсене эсир итлесен, ҫак канашсене итлесен эсир сывлӑхлӑ пулатӑр, телейлӗ пулатӑр. Нихӑҫан та чирлеместӗр, тата кӑмӑллӑ ялан пулатӑр. Кӑмӑла ҫӗклеме тата ир пулсан кӑварӑм пулӑшать. Кун пирки эсир пӗлетӗр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр. Хӑвӑр кӑмӑлра та ҫӗклетӗр тата ҫывӑх ҫынсене те пулӑшатӑр. Телейлӗрех, савӑнӑҫлӑрах пулма кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, кӑштӑрсан вуласа паратӑп. Вӑхӑт ҫитсе пырать, халь ӗлкӗретӗр-ха эсир мӗн те пулин ҫырса хӑварма. Сирӗн валли халӗ хаклӑ куракансем тепӗр савӑнӑҫ юрӑ тархасшӑн. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-ай-ай, кайӑк юрлать ян-та-ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, кайӑк юрлать ян-та-ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара. Юлташсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсем. Саламлаҫҫӗ паянхи кун Алексей ятва качча, Алексейӗн паян ҫуравнӑ кунӗ, ӑна тӑванӗсем, юлташӗсем саламлаҫҫӗ ҫуравнӑ кун ячӗпе сире Алексей тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата вырӑсла ҫырса хӑварнӑ «Поздравляем Надежду Алексеевну Зыкову с юбилеем» тесе. Бабушка, спасибо за ласковое сердце, за нежную заботу и за уютный дом. Счастья тебе, милая, и крепкого здоровья. Знай, что если нужно, поможем во всем. С поздравлениями дети Юра и Ольга, внуки Настя и Олеся. Саламлатпӑр сире эпир чӑнах та сирӗн паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр уяв ячӗпе сире. Тата паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Наталия Павлована, юлташӗсем, тӑванӗсем Наталияна вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Наталия, сывлӑхлӑ пул, сана эпир ӑнӑҫу сунатпӑр ӗҫре, пурнӑҫра, нумайрах сана телей, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Тата Юлия Важенинӑна саламлаҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Юлия, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана эпир саламлатпӑр, сана эпир ӗҫре нумайрах ӑнӑҫусем сунатпӑр, малалла та хӑвӑн пултарулӑхна ҫакӑн пек аталантарса пыр. Ӑнӑҫу сана, телей, сывлӑх, юрату. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана саламлаҫҫӗ ӗҫтешӗсем Юлияна. Екатерина Аралбаевана тата юлташӗсем саламлаҫҫӗ. Екатерина, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа эпир мухтанатпӑр. Сана эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Телейлӗ пул, ӑнӑҫуллӑ пул, сывлӑхлӑ пул, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тата тепӗр пӗчӗк салам ҫуралнӑ кун ячӗпе. Мӗн чухлӗ ҫуралнӑ кун паян, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ тата паян Иванова Алевтинӑна ывӑлӗсем, хӗрӗсем, ывӑлӗсемпе хӗрӗсем нумайтӑрах Алевтинӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана юратнӑ аннеҫӗм, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа эпир мухтанатпӑр, сана телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр эпир. Пире ҫавӑн пекех малалла савӑнтарса тӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Тата тепӗр пӗчӗк салам Николай Петрович Иванова саламлаҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Николай Петровичӑн паян ҫуралнӑ кун, вӑл 60 ҫул тултарать паян. Николай Петрович, эпир сана юрататпӑр, пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн эпир питӗ хытӑ савӑнатпӑр, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тата тепӗр салам Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта вара ҫемье ҫавӑрса пурӑнакан Иванова Венера паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫывӑх юлташӑм, сан пек ырӑ ҫын тӗнчере сайра, кирек мӗнле йывӑрлӑх сиксе тухсан та пулӑшма тӑрӑшатӑн. Сирӗн ҫемьере яланах юратупа телей хуҫалантӑр. Сана мӑшӑр хӳттине туйса икӗ пӑхаттире ура ҫине тивӗҫлӗ тӑратма сунатӑп. Ҫирӗп сывлӑх сан ҫумран хӑпма ан пӗлтер тесе ҫырса хӑварнӑ, сана хисеплесе те ыр сунса санӑн юлташу Арина. Тата тепӗр салам, эпир паян чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Сидорова Валентина ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл Красночетайски районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ ҫемйипе Шупашкарта пурӑнать. Эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑванӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр санӑн, пурнӑҫри кашни утӑму ырӑлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ачусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗпе тӑватӑ ачи Ивановсем, Сидоровсен ҫемйисем саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ те саламлатӑп сире пурне те, хаклӑ куракансем, камӑн паян уяв, камӑн паян ҫуралнӑ кун, сире пурне те эпӗ сунатӑп, паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе. Сирӗн валли уяв ячӗпе тепӗр юрӑ тархасшӑн. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен, юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Ҫитсен тӗл пултӑн хай каччӑпа шӑпа. Ӑна эс халь юратан. Куҫусене хупса тӳрӗне кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Каҫҫулелле куҫусене хупса тӳрӗне кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Каҫҫулелле. Куҫусене хупса тӳрӗне кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Каҫҫулелле куҫусене хупса тӳрӗне кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Каҫҫулелле. Ыр-ыр пултӑр, хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те эпӗ ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Пирӗн паянхи хӑнапа эпӗ сире паллаштарасшӑн. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн правленийӗн ертӳҫи, Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Лидия Ивановна Филиппова. Лидия Ивановна, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун сунатӑп пурне те, тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун пултӑр пурне те. Лидия Ивановна, мӗнлерех кӑмӑлсемпе эсир паян пирӗн пата килтӗр, мӗнлерех вӑранса эсир ҫитрӗр паян, яланах ҫакӑн пек ир тӑратӑр-и? Эпӗ тӗрӗсне калатӑп, эпӗ яланах ир вӑранатӑп. Вот 5 сехет хыҫҫӑн ура ҫинче. Кофе ӗҫнӗ, пӗтӗмпех йӗркеллӗ, пуҫ ӗҫлет. Акӑ телекуравҫӑсене те курма питӗ кӑмӑллӑ эпӗ паян. Лидия Ивановна, эсир пирӗн патра хӑнара юлашки хут ҫуркунне пулнӑччӗ. Ак халӗ кӗркунне те ҫитрӗ. Ҫуллахи тапхӑрта мӗнле улшӑнусем пулса иртрӗҫ? Мӗн туса ӗлкӗртӗр акӑ эсир 3-4 уйӑх хушшинче тейӗпӗр? 3-4 мар, ҫур ҫул ҫитет. Писательсен союзне ертсе пыма тытӑннӑранпа ӗҫӗсене Дима чӑннипех те питӗ нумай ирттертӗмӗр. Мӗнле ӗнтӗ ӗҫӗсене? Вӗсем писательсемпе тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳрерӗмӗр. Пушкӑрта кайнисене каласа панӑччӗ пулма. Чӗмпӗрте пултӑмӑр, Чулхулара пултӑмӑр. Мускава кайса килнӗ. Мускава илсе кайса килтӗмӗр ҫапла. Писательсен пысӑк ушкӑнне, писательсен десанчӗ унта шӑпах ӗнтӗ хамӑрӑн Шупашкар хули 550 ҫулне халалласа тата пирӗн автономи йӗркеленӗренпе 100 ҫул пулать. Ҫав ятпа ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишшин 120 ҫулӗ, Элкерӗн 125 ҫулӗ пӗтӗмпех ҫавӑнта писательсене мар, ытларах поэтсем пулчӗҫ вӗсем илсе карӑмӑр. Мускавра поэзи каҫӗ, чӑваш поэзийӗн каҫне йӗркелерӗмӗр национальностсен ҫуртӗнче. Анчахрах ӗнтӗ хай Самара кайса килтӗмӗр писательсемпе. Ҫакӑн пирки те ыйтасшӑнччӗ эпир. Каласа пар-ха тархасшӑн, Самар тӑрӑхӗнче кампа тӗл пултӑр, мӗнле мероприятисем ирттертӗр эсир? Каллех писательсен пысӑк ушкӑнне, десантне илсе карӑмӑр. Ну, Самар облаҫӗн ӗнтӗ вӑл пирӗн чӑваш литературинче темӗн тӗрлӗ паллӑ ҫыравҫӑсемпе паллӑ пулнӑ унччен. Шел пулин те хальхи вӑхӑтра Самар облаҫӗнче пирӗн профессионал ҫыравҫӑ пӗртен пӗрре тӑрса юлчӗ вӑл Владимир Прокопий Леонтьевич Левуков. Вара Хветӗр Уяр пулнӑ пирӗн Самар облаҫӗнчи Сухари Матак ялӗнче, Исаклы районне кӗрет вӑл. Кӑҫал ҫуралнӑранпа 105 ҫул пулчӗ унӑн. Вара эпир, писательсем, вӑхӑтӗнче каймарӑмӑр ӗнтӗ. Унӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗрӗссипе май уйӑхӗнче, августӑн 30-мӗшӗнче Сухари Матакра пултӑмӑр. Халӑх пуҫтарӑнчӗ, вырӑнти халӑх кӑна мар, тӑванӗсем кӑна мар. Унта пӗтӗмӗшле вӑл Самар облаҫӗн шайӗпе иртрӗ каҫ. Вӑл ӗнтӗ уяв кӑна мар, шутлаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ хӑшӗсем, вот кунта юбилейсем ирттерсе ҫӳреҫҫӗ тесе. Анчах та, тӑванӑмӑрсем, 500 километр ытла Самар облаҫне ирхине ирех тӑратпӑр, тӑваттӑсенче, улттӑра тухса каятпӑр ҫул ҫинче. Ҫул ҫинче чӑтма та вӗт-ха ҫав тери ҫӑмӑлах мар. Кунчен те эпӗ уйрӑмах лерелле кайнӑ чухне Самар облаҫне пӗррере палӑртнӑ мероприяти улттӑра тухса карӑмӑр. 500 километр ытла ӗлкӗрмелле вӗт-ха. Писательсене шеллесе те илтӗм тӗрӗссипе. Ҫул ҫинче апат ҫиме, чей ӗҫме те йӗркеллӗ чарӑнаймарӑмӑр та. Транспортра, транспортра, транспортра. Ну, вӗсем ӗнтӗ кӳренмеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек кайса ҫӳренисем вӗсем пире питӗ кирлӗ. Эпир чӑвашлӑх вӑл пирӗн кунта ытларах утравӗ эпир, аха вӗт. Анчах та пирӗн регионсенче таҫта та чӑвашӗ пур вӗт-ха. Таҫта та. Самар облаҫӗнче хӑйсем каларӗҫ Сухари Матаксем. 20 ҫула яхӑн пирӗн патра чӑваш ҫыравҫисем пулман теҫ. Артисчӗсем пырса каҫҫӗ-ха унта, вӗсем концерт кӑтартса хӑвараҫҫӗ. Вара ӗнтӗ эпир ҫавӑнпа усӑллӑ кайса килес тетпӗр ӗнтӗ. Кунче те сӑвӑ, юрӑ, ташӑ кӑна мар. Унта ҫамрӑксемпе те тӗл пултӑмӑр, сӑмах май, шкул ачисемпе. Унсӑр пуҫне хамӑрпа пӗрле эпир илсе каятпӑр яланах. Кам усӑллӑ мӗн те пулсан вӗрентсе хӑварма пултарать. Милютин Владимир Аркадьевич. Вӑл пирӗн этнохореограф, паллӑ хореограф. Ташлама вӗрентрӗ. Ҫынсене питӗ килӗшрӗ. Мероприяти хыҫҫӑн унта пӗр сехет пек ытларах та уйрӑласшӑн мар пирӗн Самар чӑвашӗсем. Ҫапла, чӑннипех те ҫакӑн пек усӑллӑ япаласем кирлех. Малашне те кайса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Чулхула хулинче, Чулхулара мӗнле мероприятисем Чулхула облаҫне эпир карӑмӑр июль уйӑхӗнче пулчӗ вӑл. Унта Питрав пуххи. Чӑвашсем Чулхула облаҫӗнчи тӑватӑ районта уйрӑмах нумаййӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем йышлӑн. Вара вӗсем кашни ҫулах кунта питӗ маттур вӗсем. Каллех вӗсене Чулхула хула администрацийӗ культурӑпа йӗркелесе парать Питрав пуххи, Питрав кунне. Вара унта пӗтӗм чӑвашӗсем пырса тулаҫ. Воротынец районӗнче вӑл иртет. Халӗ ӗнтӗ вӑл 10-мӗш хут иртет.